Inniu, beidh muid ag foghlaim 5 fhíric ollmhóra faoi ghabharacha! Ionann. Anáil. Troid. Tréimhse. Grianbhac. Fíric 1. Is é an dobhareach ceann de na hainmhí is mó ar domhan. Go deimhin, glactar leo mar an dara ainmhí talún is mó ar domhan. Is í an eilifint an t-ainmhí is mó. D'fhéadfadh an dobhareach fireann a bheith 3.5 méadar ar fhad agus 1.5 méadar ar airde, agus d'fhéadfadh sé a bheith suas le 3,200 cileagram meáchain. B'ionann é sin agus 3 charr bheaga! Fíric 2. Is breá leis an dobhareach dul ar shiúlóidí fada ar íochtar lochanna! Tá an dobhareach breá ábalta a anáil a choinneáil istigh. sách fada chun 5 nóiméad a chaith ag siúl faoin uisce. Fíric 3. Bíonn cuma ghleoite orthu, ach tá an dobhareach i measc na mamach is contúirtí dá bhfuil ann. Tá fiacla acu a d'fhéadfadh a bheith 20 orlach ar fhad agus bíonn fonn troda orthu. Fíric 4. Ag titim na hoíche, fágann an dobhareach an áit uisceach a gcaitheann sé an lá, tugann sé aghaidh ar an talamh agus siúlann sé chomh fada le 5 mhíle, nó 8 gciliméadar, ón uisce chun féar gearr a ithe, an príomhchineál bia a itheann sé. Ní ainmhithe a ghluaiseann go sciobtha iad, ach is féidir leo ritheacht ar luas 30 míle, nó 48 ciliméadar, in aghaidh na huaire ar feadh tréimhsí gearra. Fíric 5. Chun fanacht deas fuar i dteas marfach na hAfraice, is breá leis an dobhareach formhór an lae a chaitheamh in aibhneacha agus i lochanna. Tá a shúile, a shrón agus a chluasa ar bharr a chinn, rud a chiallaíonn gur féidir leis rudaí a fheiceáil agus anáil a tharraingt fad is a bhíonn sé faoin uisce. Chomh maith leis sin, nuair a bhíonns na hainmhí seo ag cur allais, feictear leacht dearg olúil a chabhraíonn chun a gcraiceann a chosaint ar thriomú amach. Agus tá sé cosúil le grianbhac freisin! An-spéisiúil, nach bhfuil? Tá súil agam gur bhain sibh taitneamh as an gcúig fhíric sin faoi ghabharacha. Feicfidh mé arís sibh!